na ikirotoko gendra guchimutuna manganande ikirotike bado samangana ya masomo amone chigosori nigo anene mono maiga yemerobere ye chigosori kuirana maiga singincho yogwateka koboreire bwa COVID-19 nigo bono ime yeskuru ya Mogonga PAG yogotoka ime ya Nyacheki bunge ya Bobasi County ya Kisii ya reiro mugokomo anene mona se chigosori bono chirachikoba chikoiranirwa korengana no yotenirete mangana chigosori ya skuru ya Mogonga PAG omayekana metsera magige nigenekire omugoko ya satebirana mone skuru ye manyekanite aso kuri bya samngana ye chigosori nigo are no kwigena ne chikogendera bokorabya nigo bono anene mona botenirwe chigosori ya skuru yo wenekire kambi ya sikwa ya mazoezi ya skuru yo abwase baborie una abo wose asbaborie kambi nya kubage koyorwa Erio chigosori chigendere asenchiringia omusakito Festus Ayubu nigataro ikase skuru ya Mogonga na gotorosire roboti rokubati chinga kiemerobelio ye chiskuru egenderete koiranirwa boikera numaega yogwateka kwebinyinyi bya COVID-19 etaro itori tukolia lero nigo yatukia chiskuru ya sekondari ya Mogonga PAG iye gotoka chinsemo cha Nyacheki abwase twatema kurigeria nchera bya aleganeti ase chigosori nigo tumerana metusera yuka uyoro mokonyi bu mwalimu monena ase skuru eyo uyotoerera bune skuru eyo nigo yabeire giata asama merani chigosori na koenekia bunango kinya bali chitaranta chia bana Ene grupo wa Metusela Magige Ayuka ngo somye skuru yege grupo Mogonga PAG Secondary School agokire sana ngarero no murega iga nkolenginga moma ituna Mogonga yaga perform iri kurwa umaega ande na manyirenga bwango iga sports inkoira na chire the Nintendo sports lakini under the former principal Mr. Onchonga tuare ngo perform ya sana se co-curricular activities generally mumanyete timu ya korete kogenda East Africa nkoruwe iga ya volleyball korwe skuru barenge national champions Kenya national champions bakagenda East Africa baga participate in 2019 kuru 2020 tora participate mono esenyenjo sports yesiagetwe lakini muna chiko irana Mogonga Secondary School you might still it will be performing well in all sports activities and co-curricular activities generally. Omwalimu Charles Mandero yomanyakaine buna The Rock oyotenene ira minyoko ase chinsemo aimeyense nigatebire buna nige kambi ya maminyokera achikoiranirwa boikeranu ase baona baboliria abantu bomoyo bw'ogwancho kuyabanyare kubakonya elio kogenderera gukine chitaranta sensemeyo Mwalimu Mandere Charles jina la utani hasa la kimichezo wengi wananijua kama The Rock inche mwalimu wa magania ase skuru bono na akorire kitamu ibere lakini ase ama minyoko ase Kisii region yonde vice chairman asa Athletics Association ase region ya Great Lakes region eyobwate Nyamira Migori na Kisii inde assistant treasurer karona chama nanyo atene kambi yama minyoko kwenye ba withdraw ile sponsorship from the national office ngakwana na barabu tukairania the sponsorship na tuka renew kambi yama minyoko ya Mogonga PAG Secondary School ikarotu irania mtu abangana unatokora kambi eyu principal ya ito umosike kirui na role the camp manager na inche ni wande coordinator ya Mogonga Athletics Training Camp nse ya ito ndubwate 3 coaches tubwate assistant coaches tubwate storekeeper tubwate watchman na abantu bagatoroserie ndagera asabana bamenyete ase kambi Mogonga Secondary School iyemanyikanete asobuya gutambwanga omonto ingabwa jinse amoisatu ase omobere tokoroka physical tokuba train okomnyoka go train tore. I'm also a trained basketball coach and a visual. Igo
ese skuru enko batura athletics tubwate basketball tubwate volleyball tubwate legball tubwate netball naende tubwate tag of war tubwate facilities twaetu na AK so train abana physically anyasa kubanjira bemenyi asokonyora ibitoki wetira ebimo byabo by'umubiri naende gandu tambwete nga omuntu nabwate obongo togo develop academically otwali the intellectual part of the student gosomtole buya bari mumbaisaine naende nona matemu twakora ase ogochaka twachaka okoyia twagwaterana buya nabagotoa encouragement nochimutu tubwate future naende ntonyolete ng'omonto nabwate the spiritual part esukuru eye boigo. Inkoripoti ya Voice of Victory ilietaliane Festus Hayobo Wakero chogotigana na